Namhlanje iipasile zihanjiswa eBhayi ngabakwaSassa. Umphathiswa wezophuhliso loluntu eMpuma Koloni uSiphokazi Lusithi ukwatyelela iindawo ezigcina abantu abangenamakhaya kwesi sixeko. Ukanti keBesikhe sathetha nentatheli yeSABC uMcebisi eseBhayi ngokuqhubeka apho. Sibulele kuwe studio silapha kwiholo yoluntu ewoma nalapho khona umphathiswa wophuhliso kweliphondo uSiphokazi Lusithi athe wandwendwela le holo apha jonga khona abantu abahlala ezitalatweni ukuba bahleli njani na. Kodwa ngeke umuntu enzathi ndithethe naye ngumphathiswa okanye apha ephondweni uMcebisi lona we-social development kweliphondo laseMpuma Koloni uSiphokazi Lusithi. Nkosi mem sikubulele sikwamkele apha ezindabeni. Jasiqabaqaba nje kasichazele ngolundwendwelo lakho lalapha kanye eNelson Mandela Bay. Okay, ndiyabulisa msasazi. No silapha eNelson Mandela Bay sizojonga umsebenzi owenziwa ngamagosa ka-social development nokunye nomasipala ekutheni bavule amaholo kamasipala bakwazi ukunika abantu abangenandawo yohlala indawo yokufihla inhloko kule period ye-lockdown sibakhusela ki-COVID-19. Wona mbuthanda uTshisibunzi ngumba we-food parcels apha eMpuma Koloni kubonakala ukubana azikho abantu bekumele ziyakuba ingakumbi amahlwempu kuyabonakala oceba bathi banike okanye bayi-in-charge kwezinto ezunikezela izinto ezikufuneka benze ubuqhophololo labanye abantu abazifumani. Nizawuqinisekisa njani nina ukubana ezi food parcels zifikelela kanye kumahlwempu lana azifunayo? Sifuna ukuthi ke msasazi into bangaba wonke umuntu ohlelelekileyo unelungelo lokuyifumana ipasile. If akanayo iaccess okanye akakwazi udibana noceba wakhe okanye uceba kalithatha igama, zikhona ezinye indlela ezi-include all public representative ne-constituency offices zamalungu eParliament, ezi-include if number ye-provincial office kaSASSA ne-number ye-kaSASSA national, apho bazawukwazi uaplya ngefowuni bafumane ezi food parcels. Now sifuna ukuthi msasazi le process iya umuntu akavesi akubhalise ayifumane. USASSA unayo iprocess yokuverify into ba lo muntu applyayo uyayideserve nyani na le food parcel. No social development unayo xa esegqibile uSASSA no social development nama true social workers bahlengahlengise babone into ba lo muntu uzayifumana ngulo muntu uyideservayo. Kuba igama lakho libhaliwe lithetha uzayifumana, uzawuqala kujongwe izidingo zakho nezelikhaya usuka kulo phambi koba sikunike.